Ne işler? Ne işler? Karın bölgesine kesik açıyorum. Vakum. Sen hayırdır? Niye çıkıyorsun acilden? Ha, çalışmayan, kaytaran hemşire arıyorsun değil mi? Yok. Leyla'ya takıldı kafam. Ruh gibiydi kız. İlgilenemedik. Odasında da yok. Merak ettim. Nerede? Merak etme, bahçede bu. Ben biliyorum. Ya tamam, Hakan Hoca haklı. Haklı da yani kızın kafa zaten gidik. Yani bunun üstüne bu kadar gidilmez ki bu zamanda ya. Ya İhsan, Hakan Hoca'yı tanımıyor musunuz? Yani sağ olsun. Böyle işte. Ah canım benim. Nur'a hiç kıyamaz Hakan hocasına. Bana mı bir şey dediniz müdür? Ha yok Bektaş. Ben öyle kendi kendine şey yapıyorum ya. Ya arkadaş, ne kadar çok kel insan var ya. Ha? Bakıyorum, bizim hastaneye sadece günde 15 tane kel insan geliyor. Aslında bu saç ekim işinde çok iyi para var ha, biliyor musun? Dur bakalım. Ben bunu bir Turgut Hoca ile bir konuşayım. Çok kel insan var ya. Halledeceğiz, merak etme. Ben Hakan Hoca ile konuşacağım. Çözeceğiz bunu, tamam mı? Sen biraz ortalarda görünme yeter. Tamam. Efendim? Ömerciğim nasılsın? Vallahi hocam iyiyim desem yalan olur. Ben pek alışamadım buraya. Dua et, seviliyorsun. Bak seni düşünüyorum, imkan yaratmaya çalışıyorum. Daha minnettar olurum. Bu akşam Yalçın Hoca ile birlikte bir yemek yiyeceğiz. 2 arkadaş daha gelecek, sen de geliyorsun oraya. Hocam doğru olur mu peki bu? Yani Yalçın Hoca beni pek sevmiyor sanki. Böyle sevecek işte, bu işler sadece yetenekle, meslek aşkıyla olmaz. Sosyal yönün, çevren kuvvetli olacak. Hocam emin misiniz? Yani beni daha yeni yolladı buraya. Biraz da inatçı bir tip biliyorsunuz. Hepten ters tepmesin. Ya sen o işi bana bırak, kafamda var bir şey. Gelince konuşuruz. Sen şöyle güzel, kalite bir kutu çikolatanı yaptır gel. Hocayla aranızı yapacağım. Yine yuvana döneceksin. Peki tamam. Şimdi mekanın konumunu atıyorum. Unutma saat 7'de oradasın. Sakın geç kalma yani. Tamamdır. Geç kalmayacağım. Yine neler çeviriyorsun kurnaz? Abi, sıkı çalışan genç bir cerrah vardı. Elimiz kolumuz dolu. Alakasız şeyler oldu. Yalçın Hoca yolladı bunu. Bir şekilde orta yolu bulmaya çalışıyorum. Dur unutturmadan şu konumu atayım hemen. Orta yolu bulayım derken kendini de yakma da Yalçın Hoca'nın tersi pistir. Merak etme. Ben işimi bilirim. Beş dakika veriyor ya. Efendim? Tamam geliyorum. Nereden çıktı bu Mehmet ya? Ne kalabalık ya. Nasıl bir kalabalık ya? Niye bu kadar Ya kalabalık? sormayın hocam. Sünnet düğününde yemekten zehirlenmişler ya. Babacığım düğün bitti düğün. Zühtü bitti düğün. Bitti. Dur.
İyi misiniz? Mide bulantısı mı? Tansiyonuna baktınız mı? Yavrum evladım karıştırma orayı karıştırma. Ne yediniz? Dolaşma ortalıkta ulan dolaşma hadi yallah hadi. Midem ağrıyor. Tamam hemen geliyorum, hemen geliyorum. Baş ağrısı şikayetiniz mi var? Böbrek kürek. Çıkart hayatım. Akıl seyri rahatlayacaksın. Sus! Oğlumun ilk nöbetini göstermedin bana, sus! Başka başka olsun. Benim suçum ne? İnsan gibi söylerim sana. Lokantadan getirelim düğün yemin dedin. Ama illa annem köy tavuğu getirsin dedin. Halimize bak! Köy tavuğu, gezen tavuk tazecik niye zehirlesin ki? Ay gezmeleri batsın! Ya hayatım şimdi konuşmayayım diyorum ama pilavı da sizin taraf yaptı. Ay yok artık! Pilavdan zehirlenme mi olur? Ay! Damat. Sana yardım etmek mi sabah? Bozuk tavukları topladın getirdin. Bir de benim pilavıma çamur atıyorsun. Sen dur sen. Ben buradan çıkarım. Bırak beni ben şunu. Yat teyzeciğim yat. Hocam bu tarafta da var. Tamam. Evladım yavrum ortalıkta dolaşma. Belli ki gıda zehirlenmesi prosedürü uygulayacağız. Herkesin midesi yıkansın. Durumu acil olanlar öncelikli. Ben her ihtimale karşı tavuk pilavdan numune istedim, tahlile göndereceğim. Tamamdır. Dahiliyeci nerede? Dahiliyeci bugün izinli. Gerçekten böyle bir günde dahiliyeci izinli mi? Maalesef hocam maalesef. Olacak iş mi bu ya? Senin kullanacağın arabanın da... Biraz geç kendine. Allah Allah! Ulan %100 sen suçlusun. Ya birader ne yapıyorsun ya sen şöyle? Beyler sakin, hastanedeyiz. Trafik kazası mı? Ya siz trafik kazası geçirdiniz. Sizin kıpırdamamanız lazım. Arkadaşlarım mümkün olduğunca aynı yerlere yatırın. Buyurun. Trafik kazasında. Tamam. Ben diğerleriyle ilgileneceğim. Zabadanak diye çıktı önüme ya. Tamam sakin ol. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Hemen mi? Yalçın Hoca gelmeyecek mi? Yok, o cuma günleri öğleden sonra tenise gidiyor. Ama yazı hazır. İmzayı attığın anda sen de Özel Gümüşok'un şanslı doktorlarından biri olacaksın. İnanamıyorum Berk ya. Bunca yıl sonra beni hatırlamış olman. Çok sağ ol. Gerçekten. Aslında açık konuşmak gerekirse bir doktor açığımız vardı. Ben de dedim kimi arasam direkt aklıma sen geldin. Bak iyi ki aramışım ama. Özel Gümüşok. Benim için iyi bir sıçrama olacak. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Şimdi nereye imzalıyorum? Önce şunları bir oku. Sonra da imzayı atıp aramıza katıl. Tarih? Yanlışlık mı olmuş? Burada dünün tarihi var. Yok kardeşim, imzayı öyle atman lazım. Dün atmış gibi yani. Niye ki? Ödemelerle falan mı alakalı? Diğerini de bir oku istersen. Dün yapılan ameliyatı ben yapmış olacağım, öyle mi? Hasta kaybedilmiş. Çok önemli mi? Yani. Benim girmediğim bir ameliyat sonuçta. Sorumluluğunu almak istemem. Bunu yaparsan bana bir iyilik yapmış olacaksın. Yani sicilin güzel, vaka kritik. Yani senin için sorun teşkil edecek bir durum yok ortada. Dosyanda yazacak rakam bir fazla olacak, o kadar. İyi de abi, bu ameliyatı ben yapmadım. Ya sen yaptın diyen yok ki zaten. Sen niye takıldın ki buna bu kadar? Şu imzayı atıp yarın burada işe başlayacaksın. Bunu bir daha hatırlamayacaksın bile. Sen bunun için mi çağırdın beni? Hayır. Evet, bilerek çağırdım. Bunu birinin üzerine yıkmam gerekiyordu. Aklıma sen geldin. Ben de karşılığında güzel de bir teklif hazırladım. Karar senin. Sen nasıl bir adamsın ya? Bir insan nasıl böyle bir şey düşünebilir? Ya of, kafa ütüleme. İstanbul'un en iyi hastanesinden teklif geldiğinde hiç düşündün mü bu nasıl iş diye?
Ha? Atladın geldin değil mi hemen? Hiç neden ben diye sordun mu? Yok. Hayır, biz seninle okulda da samimi değildik ki. Hatta arkamdan neler dediğini de çok iyi biliyorum. Tüm bunlara rağmen sırf burada çalışabilmek için atladın geldin. Ben de karşında senden bir şey istiyorum. Ki hazırladığım ve verdiğim şeyin yanında atlı deve değil yani. Neyse lafı uzatmaya gerek yok. Kabul ediyorsan imzala, etmiyorsan gidebilirsin. Tamam. Kabul. Doğru karar. Gel sana güzel bir yemek ısmarlayayım kafeteryada. Şanslısın ha. Bugün döner günü. Vegan falan değilsin değil mi? Nasıl buldun gelin doktoru? İşimize yarar mı? Ağzımı arıyorsun sanki. Yok ya, ne ağzını arayacağım. Yeni geldi ama mesainiz doldu, merak ettim. Senin tayfa ne diyor? Allah Allah, kimmiş benim tayfa? Ya bırak Allah aşkına Turgut. Mine zaten bugün ağzımı aradı. İhsan desen zaten çocuğun etrafında dolanıyor. Dehleyeceğim diye korkuyorsunuz değil mi? Çocuk yıldızmış Hakan. Ha işte ya böyle dökül. Bizimkiler de sevmişler bayağı. Madem öyle ben fikrimi söyleyeyim. Yaramaz. Yapma. Vallahi öyle. Hadi diyelim ki çocuk birinci. Ama her şeyi bildiğini sanıyor. Burnu havada, ukala. Ben sana söyleyeyim, eğer olur da hık mık derse birinci falan dinlemezsin, koyarsın kapının önüne. İyi. Leyla Hoca'yı da açlamışsın bugün. Ömer'i de kapının önüne koyalım. Sonra ne yapacağız? Hakan, sen ben bizim oğlan doktorculuk mu oynayacağız? Leyla Hoca konusunda ciddiyim. Bu işin şakası yok, çocuk oyuncağı değil. Doğru diyorsun. Neyse, benim aslında aklıma takılan şey başka. Şimdi bizim bu cihazların yenileme meselesi var ya, ne yaptın? Konuşabildin mi? Ulaşamıyorum ki. Ben konuşayım. Gözünü seveyim. Ben halledeceğim onu ya. Evet peki. Efendim? Tamam. Tamam. Acil karışmış yine. Var işte nöbetçi doktor. Bunların başı sıkışmasa beni aramaz. Sen bir bak. Okey. Aman hemşire hanım. Ah, hemşire hanım kızım. Kurban olayım bak ben çok kötüyüm. Bak nefesimi çok zor çeviriyorum. Gözünü seveyim şu seruma daha ne koyacaksan koy da hemen iyileşeyim. Merak etmeyin, elimizden geleni yapıyoruz zaten. Sen beni iyileştir var ya. Sana söz veriyorum. Bedavadan keman çalacağım senin dışarıda. Nişan falan demeyin bana lütfen. Ayrıca kolunuzu da oynatmayın. Onur buraya bir serum bağla, bir de tansiyonuna bakacağız, tamam mı? Tamamdır hocam. Ömer hocam istediğiniz varsa rapimleri. Tamam. İyi, bir hasar gözükmüyor. Vallahi şanslısınız, hasar gözükmüyor. Ağrınız, sızınız var mı? Yok sağ ol. Tamam. Bakayım. Sünnet düğünü, tavuk pilav ikram etmişler. Gıda zehirlenmesi gibi duruyor. Koşma! Ne yapıyorsun? Hastanede koşulur mu? Sen de yedin mi bakayım tavuk pilav? Evet, hem de 2 tane yedim. Hadi canım, öf be. Hadi git. Yavaş git. Bazılarında bir şey yok. Tedbir amaçlı olsun diye gelmişler. Bakalım neymiş? Geçmiş olsun. Sağ ol doktor bey. Mide bulantısı var mı? Bende mide bulantısı yok ama ciğerim yanıyor doktor bey. Baş ağrısı var mı? Var, biraz baş ağrısı da var. Biraz da baş dönmesi var. Sen de yedin mi? Yok, ben yemedim doktor bey. Yemez mi? En az 2-3 tabak yemiştir. Bak yiyor dedi senin için. Doktora yalan olur mu ya? Sağlıkla yalan olur mu doktor bey? Olmaz. Eğer yediysen var ya,
Şu kemanı bir daha çalmak bana nasip olmasın. Tamam, masaya bir tabak geldi ama yani ben o arada sahnede eser geçiyordum. Eser bitsin, oturur yerim dedim. Eserin sonuna doğru gelirken birden başım dönmeye başladı. Yere düşüyordum, tuttular beni. Sonra baktım, pistteki herkes patır patır yere düşmeye başladı. Sonra da aldılar, hastaneye geldik işte doktor bey. Anladım. Geçmiş olsun. Sağ ol. Yok bu başka bir şey. Bak adam yemedim diyor hasta. Ama çocuk yedim diyor hem de 2 tabak hasta değil. Fişek gibi ortalarda dolanıyor. Başka bir şey var bu işte de. Ne bilmiyorum. Bir de şuraya bakalım. Arkadaşlar herkes beni bir dinlesin. Düğünde fotoğraf ya da video çeken var mı? Elini kaldırsın lütfen. Ben telefonla story paylaştım doktor bey. Tamam. Ben bir ara video çektim doktor bey. Doktor bey, ben fotoğrafçıyım. Düğünü çekerken bayılmışım. Şu son çektiklerinin bir 5-6 dakikasını bana bir izletsene sana zahmet. Tabii. Son dakikalar doktor bey. Dur bakayım, dur biraz geri al. Burada bilincimi kaybetmişim. Tamam, geri al biraz. Jeneratör mü o? Jeneratör kullandılar mı? Elektrik gitti. Komşuda da jeneratör varmış. Eğlence dağılmasın diye jeneratör bağladılar. Mekan kapalı mıydı? Komple kapalıydı. Ama ses çıkmasın diye kapıları da kapattılar. Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Daha fazla yorulma, otur. Onur! Efendim hocam? Numune var mı? Var hocam. Sana zahmet bir koşu alıp gelsene. Tabii hocam. Bir de kaşık getir, kaşık. Tamam hocam. Buyurun hocam. Teşekkürler. Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam yemeyin. Herkes beni dinlesin lütfen. Bana baksın. Düğündeki tavuk. Çok güzel. Sadece yağ biraz fazla. Pirinç kalitesi çok iyi. Tavuğa gelince de uzun zamandır bu kadar lezzetli bir tavuk yememiştim. Hakikaten. Büyük ihtimalle köy tavuğu. Olabilir. Allah'ım yarabbim. Şimdi çalışan arkadaşlarımız da lütfen beni dinlesin. Sünnet düğünü dolayısıyla buraya gelen hiçbir hastamız gıda zehirlenmesi geçirmemiş. Bu tamamen bir karbon monoksit zehirlenmesi. O yüzden şimdi tedaviyi tamamen değiştiriyoruz. Oksijen tüplerini hazırlıyoruz ve özellikle yaşlı ve zor nefes alan hastalarımızda acil bir şekilde oksijen çadırına alıyoruz. Hadi. Ne dedim? Gezen tavuk onlar. Köy tavuğu demedim mi? Bana özür borçlusun aşkım. Ne diyorsun damat? Önce sen özür dile. Sen benim mis gibi pilavıma laf etmedin mi? Ha? Hocam siz bu sonuca nasıl vardınız? Numune sonuçları mı geldi? Yo, direkt numune burada. Al. Hocam öyle teşhis mi konur ya? Ha, pardon. Sen yıldızı parlayan öğrenciydin değil mi? Dönem birinciliği falan filan. Küçümsüyordun acili. Acil önemli. İyi doktor acilde pişer. Teşhis kabiliyetini acilde geliştirir. Teşhis kabiliyeti bir doktor için hayati önem taşır. Anladın mı? Bunu sakın es geçme. Pilavı da ziyan etme. Tiksinirim diyorsan da kaşığı değiştir. Afiyet olsun. Bir hastamızı başka bir hastaneye sevk etmek zorunda kaldık. Sebep? NST sizler ölmüş. Al buyur. Hocam. Hangi hastayı? Düğünle gelen 6 aylık hamile bir hastamız vardı. Bir komplikasyon olabilir diye düşündük. O yüzden de sevk ettik. Yo iyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Hocam, burası çok yoğun. Leyla Hoca'ya da ihtiyacımız olabilir. Çağırsak mı acaba? Yo burası böyle idare eder. Sen ciddi misin söylediklerinde?
Gel. Nesete bozuldu. Dönüş yapmadım senin büyük patron. Yok. Nerede? Yardımcısından, asistanından, sekreterinden ulaşamıyoruz ki kendisine. Oyalıyorlar seni. Biliyorum Hakan. Biliyorum da ne yapayım? Gideyim dikileyim adamın karşısına kavga mı edeyim? Vallahi ben de şaşırdım ne yapacağımı. Yok o senin tarzın değil. Benim tarzım. Lan gelsene ya öyle kapı aralığında. Gel. Sen sinirlisin. Bayağı sinirlisin. Bu zehirlenme vakasıyla gelen hastalardan biri hamileymiş. Cihaz bozuk olduğu için başka hastaneye sevk ettik, haberin olsun. Ne desen haklısın. Bir kere daha arayacağız o zaman. Arama. Ben halledeceğim. Arif nasılsın? İyidir doktor, hayırdır? Hayır, senden bir şey rica edeceğim de. Ne demek, emrin olur. Şimdi bu Erol Bey hiç otele uğruyor mu Arif? Vallahi bu aralar sık sık gidip geliyor. Hatta bugün de uğrayacaklar gibi et ayırttılar. Ama kesin değil. Geldiğinde senden rica etsem bana mesaj atar mısın? Bir sıkıntı mı var? Yok. Bir sıkıntı yok. Bizim başhekim soruyor da. Sen gelince de gene de bana bir mesaj at, tamam mı? Atarım. Merak etme. Tamam, sağ olasın. Hadi kolay gelsin. Pardon, ben birini arıyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Kime bakmıştınız? Bir trafik kazası. Buraya çok gelir trafik kazası. Neredeyse her gün. Malum otobana yakınız ya. Motosiklet kazası. Yok, otomobil, bir şoför buraya gelmiş de. Yoğun bakımdaki hastayı soruyorsunuz sanırım. Gökçe, Geldim şefim. acile çabuk. Buyurun. Kusura bakmayın. Araba kazası yapan hasta değil mi? Evet. Yakınım olur da görebilir miyim acaba? Siz önce ellerinizi bir dezenfekte edin. Ben size maskeyi getireyim. Tamam. Hanımefendi maske. Katil. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Katil. Durun. Çekilin. Durun ne yapıyorsunuz? Öldüreceğim seni. Ne yapıyorsunuz? Bırakın Gökçe. Çekil, öldüreceğim seni. Hanımefendi lütfen. Bırak beni. Bırak beni. Sıkı tut. Sakin. Derin nefes al. Bektaş'ı çağırın. Ne yapıyorsunuz? Neden yaptın bunu? Asıl siz neden yaptınız bunu? Neden kurtardınız o katili? Hanımefendi ne demek istediğinizi anlamıyorum. Bu hastanın olduğunuzla ne ilgisi var? Oğlumun katili. Oğlumu öldüren şoför o. Hadi bakalım. Bir öpücük ver bakalım. Hı? İyi dersler. Baran! Bir ambulans çağırsın hemen. Baran!
yapıyorsun sen? Nazik kaçma gel buraya. Buyurun anneciğim. Baran aç gözünü. Baran. Baran kalk. Kaç dakikaya gelir abla? Yardım edin lütfen. Hanımefendi bu hasta buraya motosiklet kazası yüzünden geldi. Sizin bahsettiğiniz şahıs şu an burada bile değil. Normal servise alındı. Az kalsın masum birini öldürüyordunuz. O kaza yapan şoför değil mi? Değil. Acınız çok büyük anlıyoruz. Ama biz de burada görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Adaletin sağlanacağı yer burası değil. Mahkemeler. Gökçe boş bir odaya alalım. Ama bir yakını görene kadar da göz kulak ol. Sakinleştireceğim. Hasta nasıl? Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Stabil. Hocam kolunuza bir bakayım. Yok bir şey Gökçe, tamam iyiyim. Bir bakayım ben. Sorun gözükmüyor. Ama ben yine de sizi dinlendirmek istiyorum şu boş odada. Siz bize sağlam lazımsınız. Kolay gelsin Mine hemşire. Sağ ol. Mediha Özen. Anlamadım. Sabah Ömer Hoca'yı bir aradım ama Ömer Hoca açmadı. Şöyle göz ucuyla baktım telefona. Mediha Özen yazıyor o isim. Soy isimleri aynı. Acaba kim olabilir bu? Karısı olabilir. Evli olmadığını biliyoruz. Annesi olabilir İhsan. Ablası olabilir. Ne var bunda? Ufak bir araştırma yaptım. Annesi. Garip olan ne? Garip olan telefonu açmamış olması. Ve daha da önemlisi hiç kimse annesini telefona adıyla soyadıyla kaydetmez. Yalan mı yani ne bileyim anneciğim yazarsın, annişim yazarsın, anam yazarsın, Meriç falan yazarsın ama Mediha Özen yazmazsın. Anladım İhsan. Peki bu bilginin bize ne gibi bir faydası olacak? Ömer Hoca küçükken babasını da kaybetmiş. Şimdi anasıyla da arası bozuk. Yani yapacağımız şey şu, bu adama sıcak bir yuva sağlayacağız burada, tamam mı hemşire? Yani bu adama burada sıcak yuva sağlarsak bu adam burada kalır. Vallahi de billahi de kalır ya. İhsan ne diyorsun Allah aşkına? Ha, acilde o kadar işim var. Ben de durmuş burada seni dinliyorum. Dedektiflik oynayacağına gel de acilde bize biraz yardım et. Ya ne dedektifi diyorum ki adama burada bu yuva sıcaklığını kurarsak gitmez, burada kalır diyorum ya. Bektaş, onları bırakıp acile gel hemen. Ha, tamam. Bektaş, duydun yavrum baş hemşireyi. Onu bırakıp doğru acile gidiyorsun yavrum. Sen ne yapıyorsun İhsan? Benim işim gücüm var. Böyle bakma. Böyle bakma, yürü hadi acile. Hadi yürü. Allah'ım yarabbim. İlginç. Güzel. Patron burada. Geçmiş olsun. Oho Gökçe bu ne ya? Düğüncüleri yeni gönderdik derken. İşte burası böyle. Vakalar geldi mi bir anda toptan geliyor. Aa, tamam tamam bak sen hastalara bak. Ben kayıtları alırım. Vallahi çok iyi olur. Tamam. Bu tamamdır babacığım. Geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Önemli bir işim var. Hocam çok yoğunuz bugün, gitmeseniz.
Canavar gibi doktorunuz var işte elinizde. Döneminin yıldızı. Ödüller mödüller. Onur, hastaya bir serum takalım. İyice dinlensin. Tamamdır hocam. İdrar tahlilinde densite ve pH'e bakalım. Bir anormallik yoksa sorun yok demektir. Tamam. Tamam. Allah razı olsun hocam. Geçmiş olsun. Şimdi mekanın konumunu atıyorum. Unutma saat 7'de oradasın. Sakın geç kalma. Ha. Siz zaten. Geçmiş olsun. Ömer hocam siz nereye? Ömer hocam. Şimdi dönersem çıkamam. Çıkamazsam asla Gümüşok'a dönemem. Dönemezsem burada kalırım. Hayatım kararır. Çürürüm burada. Çıkmam lazım. Hızlı, hızlı, hızlı. Ömer hocam zehirlenme vakası. Geç, hızlı. Ne oldu? 35 yaşında. Tarım ilacı içmiş. Gel. Geç, yavaş. Kapı bende. Onur say. 2, 3. Aspire edin, montörize edin, damar yolu açın. Hemen İlaç şef. nerede? İlaç nerede? İlaç. İlaç bende hocam. Sizi dışarı alalım. Tamam, elimizden geleni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Gel. Merak etmeyin, elimizden geleni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Ne olur kurtarın yavrum. Tamam, elimizden geleni yapacağız biz. Ömer Hoca! Ömer Hoca! Oturun şöyle. Ömer Hocam yardım edin. Ömer Hocam! Size ihtiyacımız var. Hocam, Ömer hocam ne olur kurtar evladımı. Yalvarırım evladımı kurtar ne olur hocam. Tamam korkmayın. Yalvarırım ne olur hocam. Hocam kurtar oğlumu yalvarırım ne olur. Etken madde ne? Organofosfat. Tamam atropin hazırlayın hemen. Tamam hocam. Bronkospazm başlayabilir. Kalp durmasına karşı defibrilatörü hazır tutun. Defibrilatör hazırlansın çabuk. Merhaba, kolay gelsin. Ben Erol Bey'i görmeye gelmiştim. Buradaymış galiba. Erol Bey? Evet, buranın sahibi Erol. Ha Erol Bey. Yani şu an ofisinde ama onun için yardımcı olamam. İsterseniz müdür hanım gelince onunla konuşun. Tamam. Gelince lütfen beni haberdar edin. Tabii. Kolay gelsin.
Eyvallah. Birader sen kimsin? He? Sen kimsin? Ben aşağı Arif'e geldim. Yanına çıkıyordum da dedim boş çıkmayayım, şunlardan birini alayım. He sağ ol abi. Arif abi mutfakta. Tamam sağ olasın. Sen kimsin asıl? Ben burada herkesi sanırım, seni görmedim. Ben yeni başladım. İyi hadi hayırlı olsun. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Sağ ol abi. Etim nerede Serkan? Geç kalma sakın, son 30. Geliyor usta, sıkıntı yok. Ya şefim, en fazla 5 dakika geç yiyecekler. Ne olacak yani? Ölmeyecekler ya. Vay doktor hızlısın. Hoş bulduk. İstersen. Ya size zahmet. Estağfurullah. Teşekkür ederim. Hoş geldin doktor. Kolay gelsin. Telefonda görüşemedim de dedim belki hani gidersem kolay gelsin. Bir otelde görüşürüm ama gene görüştürmediler, arayacaklar bakalım. Ya bana sorarsan var ya bizim patrona hiç bulaşma, boş ver. Bak ne diyeceğim, sabah İzmir'den atom kokoreç geldi. Yapma. Bana da ayıraydın. Almam mı ya? Yalnız yanımda şey yok, nakit yok. Ben onu havaleyle sana. Ayıpsın doktor, konuştuğun lafa bak ya. Kokoreçler benden. İyi hadi. Ama şöyle bir 2 gün dinlensin, iyice kendine gelsin. Tamam. Şimdi sana ne vereceğim? Bonfile, çok güzel. Sağ ol. Tokum, bir şey yemeyeceğim ama benim yardımcı olabileceğim bir şey varsa yapayım. Var. Şöyle şunları halletsen çok iyi olur ya. Ya bizim tayfa satısız eti beceremiyor abi. Her taraf kemik içine kalıyor. Tamam, bu bende. Eyvallah. Hadi. Heh, benim seti bir alayım. Teşekkür ederim. Seko! Seko! Oğlum bu ocak çalışmıyor yine. Müdüre söylüyorum abi bir haftadır. Ocak sistemini komple değiştirmek lazımmış. Tamirden tasarruf mu olur kardeşim? Ocak bu ya. Bak doktor. Gördün mü? Yani sen bizim patronla iş yapmaya çalışıyorsun ama adam daha ocağı yaptırmıyor. Yani mesele ne bilmiyorum ama ben tavsiye etmiyorum. Başın ağrır. Yalnız şiir gibi oldu ha. Şş bana bak, yanımda bunu mu götürsem acaba Erol Bey'e? Sen beni duymazlıktan geliyorsun ama bak bu Erol acayip bir adamdır. Sana kafayı bir takarsa sıkıntı yaşarsın. Başın ağrır. Çok neredeydi? Biraz ileride. Buyurun. Başka gelecek olan yoksa hemen sipariş verelim. Kurt gibi acıktım. Söyleyelim hocam. Teşekkür ederim. Kaç litre oldu? 3 litre. Arter kan gazı sonucu geldi mi? Geldi hocam burada. pH 6.8. 5 ampul sodyum bikarbonat hazırlayın. Hemen hocam. Entübe edeceğim. Steril. Yatağa inerim. Bugün maalesef rüzgarı yakalama konusunda şanssızlık. Motorları çalıştırarak gittik. 5 senedir yelkenli sporuyla uğraşıyorum. Zerre heyecanımı kaybetmiş değilim. O kadar zevk alıyorum. Muhteşemsiniz. Bir dahakine beraber gidelim. Hı?
Defibrilatörü hazırla. Hemen hocam. Aklın nerelerde Bülent? Hı? Demle beri bir telefondasın bir saatinde. Uğrayacaktı belki Ömer. Ömer, Bizim Ömer cerrah. sen hala Ömer'le görüşüyor musun? Nasıl? Alışmış mı yeni yerine? Alışmış hocam. Keyfi yerinde. Gelseydi konuşmak istediğim bir şey vardı. Çocuğu daha yeni yolladık. Geri çağırmayı mı düşünüyorsun yoksa? Hocam yine aklımı okudunuz. Şimdi şöyle malum cerrahide işler çok yoğun. Bugün aklıma geldi. Bu bizim Ömer dönse, ekibi sistemi iyi tanıyor. Ameliyatlarda asıl cerrah asiste etse. Açma kapamaları yapar. Hatta biz ne istiyorsak onu yapar. Yumurtayı çekiçle kıralım diyorsun yani ha? Biraz öyle tabii ama işleri hızlandıracağı kesin. Gelsin konuşalım. Siz nasıl uygun görürseniz hocam. Bir de şey vardı. Erol Bey ameliyatı için bir doktor önermemizi istiyor. Ne inatçı adam. 50 kere konuştum kendisiyle. Zorlu bir ameliyat. Yani başarı ihtimali %30. Haklısınız hocam, haklısınız. Ben de izah etmeye çalıştım kendisine. Ama her şey zeval olmaz. İyi bir doktor aradığınızı söylersin, konuyu da bir daha açmasın. Anladım hocam, evet. Bence de soğutmakta fayda var. Defibrilatör hazır. Geri çekilin. 1, 2, 3. Yükle. Hazır. Geri çekilin. 1, 2, 3. Ömer neredesin? Ne yaptın? Kaza falan mı yaptın? Kalkacak adamlar birazdan. Hocam, erken kalkmışsınız. Yorgun Bülent. Erken yatmak istiyorum. Hesabı ödedim, merak etme. Otursaydık biraz daha. Ömer'le konuşacaktık. Ömer meselesini düşündüm. Sonrası pek doğru gelmedi. 2 aya kadar icra kurulu toplantısı var biliyorsun. Seçim yapılacak. Bu süreçte rakiplerimize fırsat vermenin bir anlamı yok. İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. Ulan Ömer. Ulan Ömer bitti. Bir daha gözüme görünme sakın. Sakın. Hocam. Ömer hocam. Ömer hocam, ölüm saatini ilan etmemiz lazım. Saat 20:40.